may tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya, may dahi lutong bitang bakit. Makapawang gala sa mangan. Ay nawaw, si kalangarudan ti mailutlutuan, si kapay lang ti kasta kanaw. Kasalumay nga, Meng. Awan tim imas din luto pa masada. Nagado reklamaw, ngum awan bati ko nam ngagluto ka. Siyaklata mo ti urayam. Sika nga rin ti babae dito. No di mo kaya tinluto, disan lang. Ala, munto yun deta kasirula. Uray tindapaw, di mo kutkutsan. Anya nga rin ti galik nga. Yan tanay na reklamo ka man. Agluto ka man, iti kanaw. Anya. Naglaba ka. Ngam miti ko ng mga ilabang timurin ka. Tinaklangaro din ilutuan iti naima sa sigat. Ha, ilabang mo dagiti murang mo ah. Ay nawaw. Basta nga rin. Awan mo tararamitan. Inraman mulat ako mga inlaba. Tandapan kay ti karayan. Awan to, pa'y ti ko nam atulungan nak ngaglaba. Hey. Anya ti kayat mabambanogak ngaglaba. Kat sika, agad idda ka lang dita. Ay, nawaw. Sana mabalinti kasta kanya kanaw. Makaumabal. Ay, nawaw. Kastalatan kanaw. Pagdigos mo laang ti sinakdaw. Yagsat mo kami tayo ti pagdigos mo bitang. Ay, nawaw. Panagkunam kaday kat kabala, ha? Kabailam day ta, sakto pa'y. Naramid ko taglutaw, kan aglaba. Tawang mati ko na mga ilutwam kan ilaban nak. Nukas tagaraw, di kan maturog iti siligta. Ta. Bidan, lukadang tirina. Iti salas ti pagturugam. Anya? Di mo padpadasan ti sunrak iti daytoy asilay. Manipod ita, iti salas ti pagturugam. Urayam ti usarnaw ta irwagaw. Agap pasaman ti karo ba tayo, Nora anak kao? Idi pa'y napalabas nga aldaw dagita nanang. Mapan mo man idaan nawaan anak kao. Napanin ti may saan kaaruba tayo idi kalman nanang. Ngam kaslaawan mo ti mangmangag dagiti agasawa. Mapan mo kit-dikitaan anak kao. Amagan niya pa'y ti maaramidan ti tunggal maysa. Sakto pa'y kit di ti apaan dano pa nanang. San ba't mabalin abaybay ang tayong agkinabil da anak kao? Sige nanang, mapanak inton madamdama, no di da pa'y laag sardeng. Mapan kan ita, Nora anak kao. Naglokon dayta kanaur. Amo na nga daak di tirwan, ngam insera na kedeng tiridaw. Ay, kanaur! Lokat ang man tiridaw! Saan asyak ti pagpungpungtutom dita? Amok amang manganga! Tapno ba dasang may tangyali tirwan ito ba nung oras ah? Ay, nawaw! Di ko namsamad kat balay mo lang dayta kanaur! Makabu ka ba tindita? Basta ka nakunak! Saan asyak ti pagpungpungtutom dita? Tatalaga ang makaraman ka kanya! Kanaur! Kanaur! Ay, nawaw! Di matan sumumbat ti luko. Kanaur! Lukat ang tiridaw ko na! May sa! Dwa! Ni, ayat mapaspasamak kan ka na nabitang. Ay, may saka mo, Nura! May saka mo't aman nakibiyang! Imaya, takayat ko ti tumulong. Da kami ngamin ti madanagan, lukas ta nga agap-apa kayo kung tatakanor.
No aga pa kami man, awanan ti bibiyang yaw akarupa. Oh, nakaawag ka mat, Marinora. Umay kayo man tay, Mari Juna. Ay, nawaw. Anyat mapaspasama kaya, Mare. Dananang kantatang yu, Mari. Agap-apa naman ang. Apay ka no, Mare. Hay, jak amo, Mari. Napanak iti ayan yu itay. Taanawaot kumainang. Ngam makaungat mat ni nanang mo. Mano nga aldawan day tanga apa da, Mari. Anya lakit di matanda kita nga gasawa. Sakit man ang ti ulo ti paida. Agawaan nyo, Amare. Taamangan no agkinabil da. Sapay di da paanawa kada kami akaaruba da. Asa inong timawag, Juna, bakit? Ni Marinora, puldula kay. Ay, nawa. Apay ka no, bakit? Agap-apa ka numanan dananang kantatang. Anya? Laklakayan kin bakbakit anda? Ngam agap apa da bailaan? Ay, day tangarod lakay. Makauma ti kastangar aramiden da. Nonya launay ti pagap-apaan da, ay, bakit? Ay, dagiti dadakkel ko pa'y matikunan puldula kay. Uray simple abanag, kadakkelan da. Ay, inlaklakay kan imbak, bakit dan ti kasta nga ugali da. Agpada da, anangato ti pride da. Kasano nga rodan nga dita? Sikapay lang ti makam mo kadagiti ubing lakay. Mapan ko ida kitaan. Nakababain kadagiti kaaruba ti kastangar aramiden da. Mano nga oras kung dito'y ruwar kanaur. Malukatak lang day tari daw makitam atalaga. Ita! Ang mumudirit na! Lukatam day to'y kuna. May sa! Paspasamak dito'y nanang. Day, anda ka magayam, Juna anak ka. Ay, anya launay ti pagapapaan nyo kanitatang ayan. Day tamam ti magbagaam si ka, Juna. Tatang! Luktan nyo man tiri daw! Juna! Sige ka nila anak ka! Wan! Siyak da ito'y tatang! Babiglayan nga raw, tulong ka taktiri daw na! Agawa ang tatang! Apay ngamin nga inseram kat adan ni nanang dito'y ruar! Anya man ang tinagapaan nyo, ayan nanang, tatang! Ninanang mo Juna anak ka! Isaw tinagirugi ti apa! Ay nawaw, apay asyak, si kakit dia. Di kay ka di mabain kadagiti kaaruba yo? Di kay paanawa man! Noong mo ko maninanang mo tararamidan na! San kami kumagagap apa? No amo lang ni tatang mo ti tumulong, di mayat ko ma. Di na amaw ti tumulong, nagadupay ariklamo na. Ay nakadayon lang nga nakasta! Di kay maumuma! Sana siya ti pangibagam iti kasta, Juna anak ka. Ni tatang mo, taisaw ti agin lalaing, na reklamo asa daw. Nga ipasang maning ganyak! Kalpun naman! Pangaasi man, nanang! Tatang, agsardan kayon! Paanawa kayo kadimat! Ta saan kayo naubing? Agawid akon, nanang, tatang. Pangaasi yo tagsardan kayon iti apa yung. Tani, manaktak kayo iti trabaho. Makadisturbo kayo pa iti kaaruba. Wait, Juna anak ka! Wow, Nanang, no adda maaramid dito'y balay, pag tinulungan niyo. Da kayo matatang, di kayo rumaniklamo. Kasi doon sa anak agreklamo kay... Tatang, makitam day ta, Juna anak ka. agsarden kayon adwa. Tano mauma ti kaaruba kada kayo, amangan no ije barangay hall ti pagtungpalan niyo. Naimbag man, tanak ko umay ka, Mari Juna. Awan mo ti pagpilyak, mare. Imbis nga dati napatag nga ramidag ita. Day tangag pa'y sutirigat na, Mare. Anya ka naman ang tinagapaan dagiti dadakkel yaw, Mare. Ay, simple abanag lang, mare. Dagiti aramid iti uneg ti pagtaengan. Kas kuma iti agluto, aglaba, agsakdo. Naimbag kumaano pa anawa da, Mare. Manung aldawon day tanga apa da. Day tamat ti jak kayat ka dagiti dadakkel ko, mare. No aga pa da, kas dala ubing. No aga pa da, umabot iti manong aldaw. Uray ni nanang, Mare. Madanagan matan. Tamangan ka no agkinabil tilakay kung bakit. No kwa, mare. Ikanyo ida iti pagnakmanda.
Ibagayo kadakwada ang makapirwisyo da. Tapno agbain damat. Narigat nga min no agul-uli magkayulatan mare. Panunutan da nga okay laeng ti aramiden da. Kumusta da nanang gantatang ijayjo na bangay? Agap apadaan na sang petaklakay. Di mo't lagnakam da kita? Day tangarod ah. Inaabak da pa'y ti ubing no kasta nga agapa da. Anya nga tano, ayabang pailang ti may sakadakwada dito baray bakit? Ah, ayun nga agpay sulakay. Mayat day ta na panunot mo. Ang asino nga'y kadakwada lakay. Kat agpada damat na pride. Ninanang latan tapno adamot lang mga awir ka dagiti anak ta bakit? Kasaritak to ni nanang no sa anak abisi lakay. Mayat nga agpay no agsina dapay. Tapno maliklikan ti apa. Kita mga kanor, ang mga agpulong kamanang iti anak ta. Sana pulos, bitang. Ag kanya-kanya ta, no iso ti kahit mau. Kanya-kanyang luto, laba, sakdo kang dalos. Une, ditan pakibiyangan titunggal maysa. Ay nawaw, di talagang kaya. Awan ti parikaw, no may papaniti ay tabanan. Kabailak mit naglutaw, ang labang nagdalos. Kabalak mo, tiyan sakda. No kasta galaw, pagbingayan talaga ti kaldero kang plato. Una, kay kayat kumanang. Di mo matimbagbaga nga umay kagayam Juna anak ka. Sa dinot yayan ni tatang nanang. Apay ni tatang mo anak ka. Ada na panunot mi kanipuldo a solusyon. Tapno maliklikan nyo ti panagapayo ni tatang nanang. Anyan na panunot mo, yun anak ka. Agsina kayo pa'y lang iti pagnaadan. Sa dino nga iti papananti may sakada kamay Juna anak ka. Agnaad kayo ije balay nanang. Kada kayo matatang, agbati kayo ditoy. Wala, awan ti parikot iti dayta anak ko. Ay, uray sakmet Juna anak ka. Kayak kumut ti kasta. Tanauma akaw iti panagrup-rupan ni tatang yaw. Nakita ko may sinukon ni Mari Jona ni Nana Bitang, Tata Kanor. Sa dino nga'y tinapananda. Ag naeg ni nanam itayan da Jonah nga anak may. Ah? Ay nawaw. Saan kayo mailiw iti tunggal maysa, Tata Kanor? Sana pulos. Kay kahit kukindit kasto. Taawan ni nanam mabitang. Maramig ko ti kay kahit kaw. Tinatal na taglawlaw ko. Anya? Iso ka na yung ti mangirogrog iti apa. Makauma. Saan dumakil ti apay no saan kayo pride, Tata? Numaawatan nyo kumati pagkurkurangan ti tunggal maysa. Mayak kuma. Sana. Ni nanam mabitang lang. Tinangato ti pride na. Nudeng-denggen mi ti apay kat awan ti nagdumaan nyo, Tata Kanor. Agpada kayo asakit iti ulo. Anya. Magdamayat ni nanang agnay dito balay na bakit? Kay kayak namat puldo lakay. Awan mo't ngamin ti agpakumbaba kadakwada ka ni tatang. Lalakay kan bakit da? Tsak amo kadagi jay adwa. Nadaduma, sweet damat. Inton kwan, agap apada. Umabot pa'y nga ron iti mano alawas ti apada. Makaperwisyo da pa iti karuba bakit? No saan lang anaalos dagiti karuba da. Awan ang mga nubinulan amay pabarangay na kita nga gasawa. Diyan bakit kita ni Bitang di tabalay danura anak ko. Laang ba't ka norte makit kitak? Talaga asaan nyo makita ni Nana Bitang? Kaawanin di tabalayda, nanang. Ay nawaw, sa dinaw tinapanan na nora anak ko. Iti ayan damari Juna, ti pagnanaadan na ita, nanang. Ay, sumat lang nga jak mangmanggag ti apada. Makalawas sa rin sipod imay sinukon ni Mari Juna, nanang. Gusto matkit di ti kasta na panunot da Jona. Tapno maliklikan matlaan ti panagap-apa dagiti agasawa. Pudno launay, nanang.
Awan ti serserbida nga agnanaid iti may sa balay, no kanayon matlaang ti apada. Ay naku nampay, Nora anak ko. Saksak tandala ang tirik na titunggal maysa. Awan ka diti madmadlaw mo kininanang, Juna bakit? Kas ko maiti anya puldo lakay. Kasla na unag ti pampanunutan na. Ada siguro parikot na lakay. Amang ano kailiw na ni tatang bakit? Kat no talo lawas laang ninanang dito'y balay. Oray kailiw na siguro ni tatang so hasta. Natal na mo tayo. Saan akas kidi ang nagkado ti istorya na may papankin ni tatang? Makita lakay. Makita no anya ti pagpatinggaan ti kinapride da nga agasawa. Anya ti aramidam dito'y balay, Tata Kanor. Umayak lang, makistandby, Nora. Anya? Kasasadot namin ni Jabalay. Natal na launa, ideawan ni Nana Mabita. Ay nawaw. Di mo ibaga akailiw mo ni Nana Bitang, Tata Kanor. Awan pa'y mat makabulan, si Pudnag na iti ayan damari Juna. Kaslakastan niya. No adda ni Nana Bitang di kabalayo, inaldaw magapapa kayo. Itatawan, ibagayo ang kailiw ya. Di tagarod kahit No kailiw yun ni Nana Bitang, mapanyo bisitaan iti ayan ti anak yung tata. Ay nawang. Agim impaki kayo matnanang. Sa dino ti papanan nyo? Agawid akaw, Juna, anak kaw. Ne, apay nga agawid kayo nga'y katawan pa'y mati makabulan nyo dito'y balay nanang. Basta kaya't kunti agawid, anak kaw. Agpudno kayo man kanyak nana. Kailiw mo ka din ni tatang. Ay, jak man amo, anak kaw. Jak amaw, no apay ama iliwak kang tatang maw. Into na da kayo ijay, aga pa kayo manan. Ay, saan na anak ko? Ay siguraduan nyo lang ang nanang. Pangaasiyo, tadi kay agbalin asakit ti ulo kadagiti anak yo, ken kadagiti kaaruba yo. Adda kayo magam tatang. adda ka din ni Nanang yaw. Puldaw, anak yaw. Adda iti silin na tatang. Agtugaw kayo pa Ay, agyaban na anak ko. Adda pa tinabata sandwiskin Diyos. Agmerinda kayo pa tatang. Ni Nanang yaw ti kahit ko makasalita, anak ko. Kailiw ko nga minang. Saan ang makapangan no saan ko makikita. Agmerinda ka pa tatang. Tama ban ko ayaban ni nanang. Tapno makapagsarita kayo. Bakit? Adda ni tatang iti salas. Ay nawaw, anya ti aramidan ni tatang dito'y balay lakay. Kaya't nakano ang makita ni nanang. Anya? Saan ka nung arot ang makapangan? No saan na ang makita ni nanang? Kailiw damat gayam ti tunggal maysa. Ngam no adda adwa ija balay, tay tagap apat ti aramidan da. Nakamiris daw siguro na pa kay. Ay bareng Jakon kaya ti mabambanog nga agan anawa kadakwada lakay. Kailiw kan bakit? Uray siya, Kanor, lakay. Kailiw ka mo. Amom ka day. Saan ang makapangan idawang ka? Uray siya, lakay. Ay, nakastoy gayam tirit na. Agawid ka ni Jabalay bakit? Kasta talaga ti plano lakay. Ay, mabiit lang ang taging pakya. Agawid tan lakay. Dalasan. No kasta ti plano yung, siguraduan nyo asan kayong agap-apa manan. Uy, yun na anak ko. Saanin ang mapasamak dayta? Tatang, Wait. Wait, yun na anak ko. Saan na maulit, promise? Sarandingan man ti panagapa may. Tapos saan nga isupay ang pagparikutan. Kan pagsakitan ti ulo yaw anak ko. Kentak no saan kamay ang makadisturbaw, anak ko. Ay, nawaw! No adda ti saan yu anak kinaawatan iti asawam, pagsaritaan yu anasayaat. Tapno saan kayo ang makataktak, kan makadisturbo iti padayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Dahito laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, yak matin makita ti basura iti malikodan ti balaywana. Ay, ang basura ko na. Unay kalaki di matambunay. Usaram mamit na panunot mo. Common sense, bunay. Common sense. Kat ibagam lang di ka agungay. Agsalsalod sulak ti tinasayaat. Asino ti saan ang makaungat no kastalaan? Sa ludsod ang mata namin kanyak. Dakas gayam tagsaludsod ita panaway. Kasla di mo mga minus-usaran ta common sense mo. Sa dino nga ron tinagbasuraam. Iti basuraan sa dino kumapa. Sa dino nga ron. Ang mga no ikanakman iti pagsakitan ti ulo ka. Ay nawaw, no imbagak nga imbasurak. Di mon saludsudan no sa dinaw. Tinapatag kat saanan nga agkaiwara di tamalikodan ti balay. Nakababaeng kadagiti lumablabas. Narabian ka mga Anton Lakay. Wen, dinalusak mo ti basura tayo ti kanal nga sinagtitalan tayo. Bakit? Anya ti kunam Lakay? Ada nagbasura iti kanal nga sidig iti dalang tayo? Dahil ta karon bakit? Naglalaok tayo nga ron. Ay nawaw. Asino mat kay day talakay? Diyak matambo no sino bakit? Madanagan ang la. Tama nga no panunutan da kapitan. Asyak tinagibasura. Sapay kagawat ak diyem. Adamat karato lang ay naramid yung Lakay. Anda gamdita mo't pagan ano. Nagdakil ti no dumping of garbage akarato lang. Ngam agbasura dalat tama. Ay una yan ti tattao ita. Simple lang apaganurutan ngam di na maaramin. San lang nga naman na minsan ang napasamak ti kastoy. Makauman. Ag-report ka ni Kapitana Lakay. Tapno maaksyonan adagos. Kasta teramidak bakit? Sakla akanayon ng ti mabambanog nagdaldalos iti basura da iti dayja kanal. Adaman ti parikot kapitana. Anya day taparikot kagawad Anton. Agdalat ta basura iti kanal kapitana. Ay nawaw. Katno kadaldalos tayo laang. Adapay ba't karato lang ay naramid tayo? Natanggan ti ulo da kapitana. San lang anam na minsan adinalusak ti kanal iti asidag ti dalan mi. Asino ba't nga taday ta nga awanan bain nga basbasura iti kanal? May tatisaan ko nga ammo kapitana. Imayak lang nag-report ang mga nun nakita yo kat panunutin nyo ada kami tinagbasura. Inton pa nagtutudo, datayon tumanan nga opisyal ti pabasulan da. Amangan kunak no nakitam tinagbasura iti kanal nga asidag iti dalan mi, Mari Glory. Ay napasensyakan Mari Brenda, ngamjak mo't ammo. Inranada siguro tinagbasura iti awan ti tao Mare. Narabyan manan nila kay ko idi kalman, ta dinalusan na ti basura da. Nagreklamo nga rudan nila kay ko, Mari. Naglawa ti karatula ano dumping of garbage ijay Mare. Nalawa nga agpaiso, ngam di damat pagan ano, Mare. No pagbasuraan dati kanal, datayon tumit lang tinakakaasi inton pa nagtutudo. Ay naku nampay, Mare. Natangkan ti ulo da. Ngam no adadakas ang mapasamak, ibagada nga awan ar-aramiden dagiti opisyalis ti barangay tayo. Saan siguro ang maawan dagiti tattao akas tamare?
Perwisyo da itintero a barangay. Naku nampay, mare. May raman ti bumarangay iti kasta nga aramid da. Kumusta ngay lakay? Nakasaritam ka din ni Kapitana. Wan bakit? Kat, anya ay ti kunana. Makaungat ngam awan di maramidan mi. Tasan tayo matngam mo na sino dahi taan nagbasura. Isuggest mo kan kwa na tagpa-meeting kayo lakay. Ayun ngagpaiso. Mayat ta na panunot mo. Sana mabalin abaybay ang tayo dagita adugyo. Kaputawan agbambantay, pagbalin ng damit na basurahan ti kanal. At damat tinarami na pagbasuraan tayo. Tamnusan ko mga agkaiwara. Ngam timot sa dati ipakpakad ta. Salbag dagiti dagita. Mayat nga agpayso tinapanunot mo kagawad Anton. Nasken nga agpamiting tayo kadagiti bumarangay. Tapno mapalagi pandamanan, Kapitana. Isu na laang numan manumanan ti umay makimiting. Nasaya-saya at no pagmultaan tayong dagita asakit ti ulo, Kapitana. Kasta ti aramidon tayo. Tapno adda pagnakmanda. Asino ti mapandaban-banugan nga agdaldalos iti basura da? Makaumamot ngamin no kanayon, Kapitana. Sakmat ti mabanog. Ibagam kadagiti padam akagawad nga agmi-meeting tayo inton malam. Pagsasaritaan tayo ti maipapan iti dayta basura. Pagsasaritaan tayo mutlaeng no anya ti ipamiting tayo kadagiti bumarangay. Areglado, Kapitana. Abdakan no ti meeting iti barangay hall, wana bakit? Babaling ka di asikapay laang ti makimiting tanapatigmut ti lakad ko di sintro. Ay nawaw. Anya ka naman ang ti pagbimitingan aya. Meeting mat akanayon. May papan ka dagiti basura bakit? Talagayam. Mapan ka tapno updated tanuan niya ti ipamiting da. Dayta kida ti pagbambanugak. Maturugak laang no awan karamido. Ay nawaw, makimiting ka tama nga oras lang mo day dyan. Makita inton madamdama. Nugo magatak ah. Mabiit lang ang tatabo ni. Nay, siga magayam Glory. At dati meeting ije barangay hall ita tata. Napatig ti pagsasaritaan tayo. Kaya't kukumatimaban, nairanaman nga damat importanteng ilakad ko di sentro. Ninanahuana nga'y tata. Saan mo't asigurado no mapan? Makitan to ka nun no gumagag. Barang makaumay tata. Huwag garod, balasang ka. Narigatisan adumar ay kadagiti kakasta meeting. Ay, pudno launay tata. Sakit ti ulo mo ngamin dagiti daduma kabarangayan tayo. Pagbalinan da abasuraan amin asuli. Manmanulaang manan tinakimiting Mari Brenda. Uray da tatabo ni kan nanahuana. Di damat imay. Nakasaritak ni Tata Boni itay agsapa, Mare. At da kano tinapatag alakad na iti sentro. Ni nanahuana ko maa. Iso ko man ti imay. Awan mo nga rod, Mare. Sapay ko na ni Kapitana itay nga agmulta dagiti matiliwanda nga agbasura iti saan ahusto pagbasuraan. Tadamot piman ti inaramid da pagbasuraan tayo. Tapno saan akong formula ditan ti pagbasbasuraan. Basol damot laang matiliw da. Sa bagay naipamiting matenday tayo di. Adamat ten karatula nga inaramid ti barangay. No natangkan ti ulo da, adamat ten kadakwada Anya nga itiin pa meeting da iti barangay hall, wana bakit? Basura ka naman. Ay nawaw, apay nga dati mat na. Di mo ibagasan ka nakimitay. Saan ata nakaturuga mo? Anya, Ay di ka ba danagan ta kinasaritak ni Cecil Akaruba itay. Ti kunana, may papankano iti basura. Isumot akan ayon ti pamiting ka. ay unay kan bakit? Sa balilat ka ano si katin nakimitay. Langag mo kumaamin nga inpamiting da kapitana. Kay reliable source mo ni Cecil Akaruba. Anya ko matinagdumaan na ngay lakay. No anya ti pinagmimitingan da. Isumot ti imbaga ni Cecil kanya. Mala, agtugaw ka kiday.
Taibagak ti imbaga ni Cecil kanya. Ay, nawaw. Di mo ka din isuot da ito'y abada, umbo nila kay. Apay no saan ko nga usaran. Ibasura ka tapno saan nga agkaiwara dito'y balay. Ni. Kita am ti pangibas basuram abakan. Ay nawaw, saanin ang masapul apalagi panak bunay. Amok tar aramidang. Iti basuraan nga inaramid ti barangay ti pagbasuraam. Wan, amaw. Kuno saan, ibatim di tata ibasurak no mapanak iti bangkag ta. Di balay ta malabasak met ti basuraan, okay? Siyaklatan. Nasken ama ibasura itama lang. Tanasakit ti matak ang makakit-kita ka dagiti basura nga agkaiwara dito'y balay. Ne, kanya nga'y tainiyawid mo anak kasako lakay. Talaga sakit ti ulo ti daduma abo marangay, bakit? Ay nawaw, anya day taya. Inbasura damanan iti kanal ah. Anya? Kalkalpas laang ti meeting at dadagusan ng basura? Un nga ron, bakit? Kaya't da siguro ti agmulta. Aguray ka, kitaag man tasako lakay. Apay ka di bakit? Amo ko no asino tinangi basura iti day talakay. Ha? Kasanumat ana mo? Aday tani, ada nakasurat iti sako. Juana B. Kunana. Ayuan. Apay dyan nakita dayta? Kino nagbasit mo ngamin. Kasano ko mamakita mo nga eh. Ne, kitaam. May lasin ko daytoy a t-shirt lakay. T-shirt daytoy ni Nana Juana. Ne, uray to'y long sleeve. Nakita ko nga insuot ni Tata Boni. Nukasta. Dagiti gayam agasawa. Ti may sang agbasbasura iti daydi a kanal, bakit? Mapan kayo di barangay hall, tagsasarita tayo, Tata Boni. Ay nawaw, awam mo ti amok abasol, kagawad Anton. Nakita mi ti badbado ngayon basura yo, iti kanal, Tata. Ha? Anya? Ibagam ka ni Nanawana, nga umay tumat, tapno manggag na no anya man ti pagsasaritaan tayo. Ay, babait lang, Anton. Amagan no nagkamali kayo lang. Ammo mi adak kayo tinaggapuan day dya basura, Tata. Tanagan ni Nana Juana tinakasurat iti sako. Kan nakita mi abado yung tilinahong di sa ako. Anya? Hinton malang magsasarita tayo, Tata. Umay kayon to, ah. Anya ka numanang ti ipamiting dagitang opisyalize bu nila kay. Sa dino tinang ibasurami ti daan abado ta, ah. Iti basuraan ah. Apay nga ron anak ko na ni Kagawad Anton, abasura ta tinaalada iti kanal. Ay, awan amok dita. Agpudlo ka man. May saka kadagiti sakit ti ulo diti barangay tayo na. Ah, ay, kuala ka. Ibagam ti pudno tawan ti pagbayad tayo ti multa. Ay, uwan lakay. Ay nawa, hindi pa'y nga ibagbagakin ka, nga ituhos ko pagbasuraan ti pagbasuraan. Ngam apay nga iti kanal ba lang man. Di mo ka din nakita tinalawa akaratula, ah? Ay, saan mo't nga iti ayan di mismo akaratula tinagbasura aklakay. Iti asidag na laan. Na po, wana ya. Siyak ti sumakit ni ulo na iti kas tama nagsungsungbat mo. Pudno ka di mare. Ado tinatiliw daan nagbasura iti kanal. Isumati ko na nila kay ko, Mari Glory. Ay, dagita siguro dagiti saan anak meeting mare. Nalabit akasta. Agraman da Tata Boni kan Nana Juana. Ah, ulit man timbaga mare. Agraman da Tata Boni kan Nana Juana kunak. Amangan no pagmultaang na nagijay. Ay nawaw, ni Nana Juana siguro man ti mastermind di mare. Ay, asino pa'y kumangay, Mare? Kanayon matpiman amay ramraman ni Tata Boni kadagiti kalukwan ni Nana Juana. Ay, kaasi jay lakay mare. Sakit ti ulo tinaasawa na. Ay, naku nampay, Mare. Pasensya kayo, Juana, Boni. Ngamnasken nga agmulta kayo. Manungay, Kapitana. Duari mo, tay sumat tinapagmimitingan. Ay nawaw,
Nagdakkel meten ta 2,000 kapitana. Ay awan ti mabalin tayo. Takas na ko nakitayan. Dayta tinapagmimitingan. Dila mabalain awarning paila ang kapitana. Idi pa'y asang kay bagami, nga agbasura tayo iti husto a pagbasuraan. No ulitan niyo man ang tiinaramid yo, dakdakkel pa'y ti multa bayadan yo. Ay nawaw, pagkwartaan nyo manin Tangiwa mo man, wana. Kay pudno pagkukwartaan na tayo lang. No saan akastoy ti aramidan me? Awan basura everywhere matan ti barangay tayo. Datayo matlang a bumarangay ti kaasi. Oh, dahil pagkwartaan nyo kindi ti amuyaw. Agpapada kayo arupat kwarta. Umuna ka ni Jerwar. Da kami pala ang kapitana tagsarita. Ingkat! Ay nawaw, apay nga inalampay lang day ta basura bunay. Iyawit ta, saan mo't abasuraan ti barangay hall? Na, Saan narasaya ati kas dya pa nagsasaong kin kapitana? kay pudno mo ti bagbaga. Iso a pinagmulta da tayaw, ta kwarta ti kayat da. Saan data pagmultaan? No iti husto pagbasuraan ti nagbasuraam? Oho, agasaman di 2,000, kamano tayo ang nagmulta. Ang sargal kamat! Nakababayin ka na iti tattao makangkangag iti day tayo bagbagam. Ala, ituloy tanto tagsaritan dyan balay. Nasalaw ko datatabo ni kan nanahwana di tadalan lakay. Anang iti ko nada? Agtatal na daman. Ni naanahwana kasla makaungot. Nagpartak amag na. Pinagsasawan lang arod ni kapitana di barangay huli tayo bakit? Ay nawaw, nagturad man. Inraman na paipiman ni tatabo ni. No kasta, iso a talaga tinagbasura iti kanal. Huwag bakit? Iso tinagbasura. Ng iso pa'y lang tinareklamo. Pagkukwartaan mi kanumanan dagiti bumarangay. Kat isumat tin na pagmimitingan tayo a bumarangay. Nakamoy ti dayta nanawana. Saan naasurutan dagiti paganurutan ang may patungpal. Intun mamulta, ibaga na arupat kwarta dagiti opisyal. Ay, no kasanumat ti kinaanos ni Tata Boni. Isumat ti kinatangsit ni Nana Juana. Naimbag ko na nakapagtepel ni kapitana itay bakit? No saan, amang nakaramanday ta ananawana. Talaga arupat kwarta dagitang opisyales. Ay nawaw, agsarden ka man si kawana. Agasam nga iti 2,000 a binayadan ta para laeng iti day ta basura. Iso nga rin tayo na pagmimitingan. Apa di mo maawatan dayta? Day ta ti bagbaga, pagkwartaan damanin da tao. Hey, di kagsaw ti kasta. Tabasol mo lang, inramaraman nakpay. Sigurado adakkel manen ti kupit dagita. At ang pa managlag mo kadagita nga ibagbagam bakal. Sana nakasapulan, nadamutan iti sangwanan tayo ti ebidensya. Awan lat amuda no di multa kanayaw. Datoy, di ka mabutan. No si katikaswanda. Apay ko ba? Nonya laditan tilawlawatan. Panunutan man na yung bagbakit. Santang agmulta no inarabin mo tosto. Dahil katijak kahit nga ugalim kahit. Si katidi na amot agtungpal iti paganurutan. Intong kwan, si katagreklamo. Ay so, tagbalbali kwan, Juana. Amagan no saan ta makabayad iti multa intong sumarunaw. Kit pagbalugan ton, ti pagturungam. So, bagka. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaagod citizen amakuna. Agtungpal tayo kadagiti paganurutan ti barangay tayo. Ta para matlaang dayta iti pagsayaatan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan
pabayatan tin kay panagtrabaho. Ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adumanin ti tao iti waiting shed ang malabsan mi kinigardo. Kasla na nagmatip ang panunod ang Elsa bakay. Ay mo to yung timay sa nga ekobag, tulungan ka lakay. Ay nawaw, itamang pa'y bakay. Makitak ngamin amarigatan ka, iso atulungan ka. Saanin bakay? Kabailak may? Agawa am kit dita ni, ado ti tao ang makakikita ka datang. Ano kasta? Kahit naklahang atulungan, kaputa ado ti tao, kasta ka di bakit? Ay awanan ti ado asao, mudto yung tamay sa nga ekobag ko na. Kandi ka man agmisuot akasta, no ado ti tao ang makakikita ka data. Ungisam ka mo ta. Umunakan nga agawid, Gardong. Apay siya ka bakit? Saan ka pa kati nga agawin? At dalaan pa na. Sa dinaw. Ay saludsudong mo aminin. Dumagasak iti ayan ni Kumari Lili. Pakumusta akla ang ti Kumari. Saan ka kati pa mabisay? Ay nawaw, siyempre mabisinak. Isungarod nga umunakan nga agawid tapno makaluto-kan. Anya? Una, tapno day tamangan laangan ti aramidak inton agawid ah. Adobo ti ilutom ah, iso ti kayat ko asidaan. Mabalin mo't ngayon ton malam amapan ka iti ayan ti kumarin bakit? Ay na, ang mga nubisi day ga inton malam. Ayun gayam, adda ti susi iti flower pot nga asidag iti ridaw. Ang mga nudi mo manen makita. Sa dino tinagapo ang Mari Elsa? Napan kami nakityandakan lakay ko, Marilili. Ay nawaw. Ayan kay nila kay mo Mare. Diyak mo makita. Imunan ang nagawid, Mare. Anya? Saan kayo ang nagkuyog? Nagkuyog kami, ngam imunan ang nagawid. Tapno adda ti agluto iti pangaldawan mi. Nang rona kat awan ni nanang iti balay. O, di mangan tulaangan ti aramidak, no agawidak, Mare. Tulungam kumamot piman nila kay mo, Mare. Kabailan na dayta, Mare. Unay kan, Mare. Sweet kayo no adda kayo itirwar. Ngam no adda kayo iti unag ti pagtaengan niyo. Andar sama nila kay mo. Tangiwat mo, Mare. Ang mga noad at ti makangag iti dayta nga ibagbagam. Ah? Anyan tulaangan ti panunutan dagiti tattao nga eh. Ay, nawaw. Nakaturog manan dayta, Gardo. Gardo! Agriin ka man dita! Reda ka bakit? Agriin ka ta, do pa'y tinasken ang maaramid. Nakalutak mo't din bakit? Kahit kulang tiya ginala. Tag subukak manin itinatang amula tayong tumalam. Di mo ka di makita tinaurnong amurang tayo, ah? Kanya kahit mo asawan bakit? Anya kumapay. Aglaba ka, ah? Ay nawaw, di lamang balin asikapay lang ti aglaba bakit? Apay ko mga aglaba akit adda kamat. Apay, agrek-reklamo kan? Ibagam ano na umakan? Saan mo bakit? Saan nakastati kahit ko asawan? Ibagam no na umakan. Nalaka akmat akasarsarita ka. Ay sige. Aglaba nga rutan. Tapos awan ti may bagam kanyak. Iti malikod ang tibalay ti paglabang. Tapno sigurado nga awan ti makakitakan ka. Wal, Si kamot lang ti katawaan da no makita da nga aglablaba ka. bakit? Agrubata kon. Tibilin ko kanta, ah. Wal, Jak kayat amarabyan ka. Nalawag ka de. wan bakit? Amok daytan. Siguradom lang, tatalaga ang makaraman ka kanyak no maamwak nga addamat ti kalukpan nga aramidang. Wan ka di. Sigan to timangin hanger itimurang tayo alinabaka. Padasam ti marabyan, talaga ang maturog ka di tarwar. Sa anak mag-amarabyan, awan ti makagapo bakit? Si kakit dimot. Nakitak mit anag kuyog kayo ken bakit pwede namin sa langal daw paligal daw?
Ha? Napan kami nakitsinda, para Andres. Nakita ka may tiisi mo, pare. Madlaw ang nalagsak ka. Nagasat ka laurat ang bakit mo, pare. Namum lang, pare. Anda tikat mo asawan, pare. Ako, pare. Awan gayon. Awan tikat ko asawan. Ada ka diti ilim-limid mo, pare. Anda ka diti ta. Awan mo't kiti, pare. Lipatam lang nga dati imbagak. Ay, nawaw. Sige, pare Andres. Agpatuloy ako. Naskan ama kasibugak adagos, tasan ama balin ama rabyarak, pare. Mabitlayan, pare. Ha? Ada ka di pa iti bagam, pare? Kasangay ti kakaiso ng anak, menton Sabado, pare. Umay kayon to, ibagam ken Mali Elsa. Kita ama, mapantala ang maki-birthday iti ayan ni kumparen. Ay, nawa. Huwag ka di, bakit? Jak kayat nga agsyat ka manan ikaya. Sigurado nga dati arak, iti bakit? Saan mo't amaliklikan? No, adda, masapol nga agsyat ka? Nakababay magkin, pare Andres, no saan ang agsyat, bakit? Ay, nawaw, saan asyak ti padpadasam si Kagardo? Maminsan lang mo't, bakit? Anya maminsan laang. Pudno mo't. Sa anak mo ba, arong marno kasta nga adda ti ayab dasyat. Italaan mo't manan. Sige, agsyat ka, ngam talo lang asyat. Di mo padasan asubrahan, ta talaga ang makaraman kakanyak no agawid ta. Istrikto kalaunay mat iti asawam, Elsa anak ko. Ay nawaw, naskan ngagbalinak nga istrikto nanang. Ang mga lumauman ni Gardaw. Nanang, no saan ko nga istrikto anday ta agardo, ayawan lat amukon. Bileb dagiti kalugaran tayaw. Tas sweet kayaw no adda kayo itiruar. Ngam no agawid kayo dito'y balay. Awan ti aldaw adi mo pagsasawan nila kay mau. Isu nga rod adito iti kayat mi apag na edan nanang, taadayo iti kaaruba. Ay kita di mo subsubraan anak ko. Amangan no mauma nila kay mau. Amangan kunak no isukat na ka. Mabalin ka diya buludin ni Paligaldo, Mali. Buludan. Ay, bak kumata kong palit ta. Agsat kami manadwa. No, okay lang ken ka, saanan, pare Andres? Okay akmat lang dito, Kan awan timod kong agsat ita, pare. Ay nawaw, si kakit dimot, gardo lakay. Mapan ka, ano kayat mo? Okay lang mat kanya. No, kasta, Mali. Palubusam ni Paligaldo nga agsat kami. Ibagak ka din, no saan nga okay. Ay, nawaw. Agyaman na kao na, Mali Elsa. Awan ti anyaman na, pare Andres. Hey, Paligaldo. Anda pala ang tululay, mga. Tumakdir ka rin na, pare. Tingtan. Talaga ang nagasat ka ken bakit mo, Paligaldo? Nakpintas, na anos, ken sweet pa ken ka. Ay, nawaw. Pare, di nakmitin pa kan ano. Ni bakit mo met ibang bantayam? Di ka madanagan, sanda nga italay ni Mali Elsa. Kung amin, pare. Siya kamit ng dagsat, pare. Nabayag mitin sipod na udi anak sata. Di ka madanagan. Ta ulay mabartek ka. At damit na kumali ang mga awit at ka. At dapat katugangan, pare. Pare, noong mumlaan. Di anda, pare. Saan ang mabalin ang mabartek ka, pare? Pinalubusan na kami din, bakit mo, pare? Tangiwat mo, pare. Ang mga numanggag na tipagsasiritahan ta. Pinalubusan na klaang nagsat. Tagda ka, pare. Unagawid kami. Kaasak tumanin na masermonan, pare. Amunti kahit asawan ti okay lang kan bakit ko, pare. Anya kay DJ, okay lang, pare. No okay lang ko na. Ay na, agbutang kan, pare. Tadubli meaning ti okay lang kan ko na. Anya! Ay nawaw, ice cream din samot ta ginatang mo marilili, bigbigatan. Wan atan hangover nila kay kumare. Sinobraan naman ang ti ininom na idi birthday ti anak da pare Andres. Ay nawaw, apay pala ang agimatang ka, mare. Kaasimot ano baybay ak mare Elsa. Nasyak ti si ka, binaybay akon, mare. Anya?
Iso adyak kayat nga uminom iti arak day taagardong, mare. Asino ti banban no ganda ang mga sikaso kadakwada no kasta ang mabartag kan mahang-over da. Istrikto ka launay mat kan lakay mo, mare. Ay, wala, mare. Agtup-tup pulak lang no adda kami iti sangwanan ti ado a tao. Ngam no agawid kami, ay talaga pagsasawa, mare. Ay, kaasimat nila kay mo, mare eh. Sweet ka kan kuana, no adda kayo itirwar. Ngam no agawid kayo, pagsasawamat. Ay, kita amare. Ang mga numauma nila kay mo. Sa dino ti ayanday taagardo, nanang. Madama nga agin ina na, Elsa anak ko. Ay, nawaw. No kasta, naturog manan. Nabannog siguro Talaga po iti gardenyo itay anak ko. Awan mo't ti ko na naatarimaanan na tiri daw tayo. Imbagak mo't alansaan na. Saan mo't arash day ta anak ko? Ay nananang talaga amadadaol day ta ari daw numabaybayan. Kaanon to amalansaan day ta. Ay una yan ti kasta at ratom iti asawam anak ko. Pag hinanaang mo ijay tao saan aga po tanaanos ni gardoken kakat abuswam mo? Ha? Tibaga nakit de. Iuray na day ta trabaho kanya. Sa dino ti ayan ti martilyo nanang. Talansaak man lang. Nalansaan mo't gayam tiri daw, Elsa, bakit? Nalpasan na. Awan mo't ti ko na mga aramidom. Di kagungot, bakit? Makauma ti kasta, gardo. Naturog ak itay, tahan na panlugak ka nagbunag. Dayta ti paglaingam. Awan lat ibagam no dinabannog ka. Pasensyakan, bakit? Kahit mo kaditag kape, itimplahan ka. Sanan, nagkape kami kin ninanang itayon. Kaguranak na de. Asino ti saan agumura no kastalaan Tunggal adda ti ipaaramid ko, nakabumbuntog ka. Pasensyakan, bakit? Saan lang ngami na may masa ti trabaho? Agrik-reklamo ka, Ay, saan mo? Bakit? Saan? Ibagbak lang, tapno saan ka nga agungat? No nang uma ka, pumanaw kan. Makauma ti kastangog ugalyam. Pasensyakan iti anak ko, gardaw. Siga magayam na lang. Day, agsangsangit ka kaday. Ay, kuha na lang. Saan mo? Di ka aglibak. Uray di mo aklunan. Madlaw man. Masaksak kita anak lang kami na lang. Yakam mo, baka kastanil sa kanya. Noda kami terwar, sweet launay kanyak. Noda kami dito balay na lang. Awan ti aldaw as anak abuggawan. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam di nakmatla ang ipangpangag anak ko. Yakam mo, kanya tirumbang aramidak na lang. Kanayon nga ibagadagat iti tao. Anaga sa takin bakit ko. Umjak marik na. Anya nga tano, umadayo ka pa'y lahang gardaw. Barang iso ti pagnakman ni Elsa. Sa dino tinapanan ni Gardo, nanang. Apay asap sa pulam, kat pinapanaw mo nga raud. Agnaedan iti kalapaw iti gardenyo. Ay nawang, apay ka no, nanang. Ay, no amom laang anak ko. Ti anya manan, nanang. Nakitak ngagsangsangi nila kay Mau. Di ka kadimasyan kinkwana. Anya? Nagsangit ni Gardo, nanang? Oho, at daya mo ti lalaki ngagsangit. Napunuan siguro matanda. Masyan ka kumamat iti asawam, anak ko. Siya ka man lang te, pagsalud-sulrak, malilili. Anya ti saludsudam, pari Andres. Pundo ka di dyan na magkuhan nagsinakanuda paligaldo ken mali Elsa. Isumati ko na ninanaminda. Ay nawaw, apya ka no ngay mali. Kat nasaya at damit, edi imay da na kay birthday, di balay. Wan ata aglablabas kanumat ni Mari Elsa. Aglablabis. No addada ka ni pari Gardo itirwar, sweet da. Ngam no nagawid da, uray la inaldaw abugbog kawan na nila kay na. Aya, sumit talaga yam akas jay tinakunan ni Paligaldo, hindi nagset kami. Ita, maawata ko, mali. Ayo, kaasimit gam ni Paligaldo, no kasta mali.
Mingming ang malat tantimakan el sa anak kaw. Sa anak ama kapangan nanang. Ay nawaw. Apa ibat? Kailiw ko ti asawak nanang. Kailiw mo ita, di mo makita dito'y balay. Ngam no ada dito, ikanayon mo may tapagsasawan. May ikaw ak nga rod nanang. Nairwamak nga iso ti aggagaw iti ka na. Pinapanaw mo. Sa ita, ibaga mamay kawa ka? Saan ka maaw-awatan, anak kaw? Nay, nasapa ka mat, Mari Elsa. Sa dino ti papanam? Iti garden mi, Mari Lili. Ay nawaw, kailiw mo sama nila kay mo, Maray. Wan nga rod, Mari. Maikawa ak to pa yun. No apay nga minakas jay ti tratom ken kwa na Maray. Jak pulos impagarop nga aramidan na ti kastil, Mari. Adamat rik na nila kay mo amasaktan ken mapunwan, Maray. Day ta ti bidot ko, Mari. Isu nga aramidat ti kabaelak a mga iayo ken lakay ko. Ay nawaw. Anya tan aramidem dito yung garden, Elsa, bakit? Imayak, takailiw kan, gardo. Anya? Mabalin ka di nga agawit kan ije balay lakay. Maikawa ak namin. Maikawa ka talaga Tawan ti bugbog kawam. Saan akas ta, lakay? Maikawa ak, taawan ka ang mga sikaso kanya. Pangasim lakay, agawit na kuman. Magawid Gamiti may sa kondisyon. Anya day ta a kondisyon lakay. No kasano ka akaswit kanyak, na data itiruwa. Kano ado ti makakitkita ka data. Kasta kumamot iti unag ti pagtanganta. Bakit? Kanayon nga ngay bagadag iti tao ti. Nagasat ka kan bakit mo? Kung gunada. Ngam iti kastangar aramidon bakit? Jak pulos marik na nagasatak bakit? Pakawanin naklakay. Ikarit, saanin ang maulit inapasamak? Manipod ita, ipariknakkan ka anagasat ka, asyak tinaasawam. Ay nawaw! Tratuan tayo anasaya at dagiti asawa tayo. Iti unagman ti pagtaangan no iti sangwanan ti adu a tao. Liklikan tayo dagiti akakasakit a balikas. Amabalin a pakasairan ti riknada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti kunam, Lenny, bakit? Agbakasyon ni nanang mo dito lugar tayo? Juan Carlos Lakay, iso ti imbaga na itay imawag. Kailiw na kano ti apo ko na. Ay nawaw. Oh, ada ka di parikot Lakay? Kung may kanumot agbakasyon ni nanang, tawan ti kadwa na ijibalay, bakit? Di damag ngarod kaya ti mapan iti ayan damanang. Awan parikot iti day talakay. Adamot bakante a kwarto pagturugan da. Tapno makapagbanding met adag iti agabalayan. Nabayag met na panawan sipod na udi a nagkita da. Malagip mo ka diti saan daan nagkinaawatan iti bakit? Manumat atawanan tinapalabas. Napakawandamot siguro ti tunggal may sa Lakay. Ay, kaano nga nagbiyahe ni nanang mo?
Inton Lunis to ka no. Sige, ibagak ka ni nanang tainton Lunes tumat nga agbiyahe. Tapno mamaminsan laang nga agpasentro ka. Anyate ko na ni Nanang. Adda ka di iti paradaan, Lenny, bakit? Asidag ka numatan lakay. Agrubata nga roden. Gumatang kanto inti basida Anya si dati kahit mo bakit? Karnilatan. Netalaan? Wan. Nayunam tadadana ng akadwa tayo. Lumabalin. 3 kilo ababoy tigatangan. Sige. Agrubata nga roden. Na dapat ipagatang mo. Itix kalata. Ay, unay kalaki, di matanlay ni anak ko. Oh, apay ka din anak. Ada ka di parikot? Apay mat adi mo imbagbaga nga agbakasyon gayam dito'y day taabebang. Nasaya at kit di tapno makapagbanding kayo mat nga agabalayan nanang. Kasano ang ma-enjoy ko ti bakasyon ko? Nuro pa day taabebang ti makitkita. Apay, di mo kailiw ni abalayan mo, nanang. Puwat, saan ang pulos? Ay, wow. Aging gasamat itakit nasakit tinakam mo kan kwa na, nanang. Ay, well, jak malipatan tinasakit abalikas day ta akatugangam kanyak ide anak ko. Managuyaw tumag. Nabayagan day jay. Ngam di yung pilagayam na lipatan? Kano agburok ti darak numakit-kitak ti panagrup-rupa day ta tao. No amok lang agbakasyon dito'y lugar yaw, ha? Sa anak ko man nga imbay. Kudamla no asino maday ta sa lume. Kusilapan nakki din akasta. Di na magaron pang bagay ti agkusilap ay nawaw. Anyate ko nam Nanang. Mabusurak iti day ta katugagam, Carlos anak ko. Apay adda ka diti sa anyo nagkinawatan. Ti ko na nasiguraw, nalipatak ti imbalikas na kanyak iday. Ay Nanang, nabayagan day jay. Sa maysa, agpada kayo, adda tinagkurangan na. Inuyaw yu ti physical nga itsura ti tunggal maysa. Uray manupay atawan ti lumabas. Jak tupulos malipatan ti kasdya nga inaramid na. Doadala ang pagluganak, agawid aklaptan. Kasangsangpot mo pa'y laang Nanang. Enjoy yung kitdi ati bakasyon mo. Tulungan ka amang idasaritik ka nin tayo, Nanang. Syaklaangan, Jeric anak ko. Mangirwar ka iti plato kan kutsara. Wala, Nanang. Daman ti salutsudak, Nanang. Anya day anak ko. Nakitak dalula itay. Agkin-kin no silap damat. Anya? Wen, saan daping agsarita? Api akas dyan, Nanang. Ay, kwa anak ko. Ayaw. Ikanak man kit diti may sa plato dita. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Ayabam dananang tamangan tayon, Carlos Lakay. Bundahan. Makan tayo, Nanang. Umuna kayo latan amangan, Carlos anak ko. May mayat lata. Ano, agigitan tayo ang mga Nanang. Ang mga numabuhi si taklang iti panagrup-rupa na ita sa lumi. Jak tuki di matil montiin na po. Ay nawaw, ni Nanang man. Na, iba't siya naklatan iti si Daag. Sa anak pa'y matki di amabisin Kunak man no, nagbakasyon kayo dito, hitap no ag-enjoy, Nanang. Kumaa, gam kasano ama enjoy ko ngay no adamat da ita sa lumi. Ni Nanang mat. Abalayan sa lume, kunayo mat, Kadagiti amin nga abalayan ko, isulaan ti kasta. Jak mawatan ti ugali na. Nay dom-doma man. Dananang ngay, Carlos Lakay. Ibat yan tayo kano iday ti kanandalay ni bakit? Pagpadadaan na pride. Kontrolang ta boses mo, Lakay. Amangan numangagmanan ni Jerry katag saludsod kanyak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diyak amo katagitang agabalayan bakit? Kasano nga rodan day talakay? Agbakasyon da kasta. Agkukulong dalatan iti silenda. Mabusoro ka no ni Nanang ko, kananang mo. Kastamat ti kuna ni nanang kanyak lakay. Kagura namat ni nanang mo. Bakit?
Anya nga taaya ti aramidon. Tapno agsubli ti nasaya at alinang dagiti agabalayan. Sakit ti ulo mo ti ipapaida ka tata. Gumatangak man iti asukar, Mari Mona. Day talaang, Mare. Wen Mare. Ay, Mare Lenny, adaman ti saludsudakan ka. Anya day ta, Mare. Nagbakasyon gayam dagiti agabalayan di tabalay yung Mare. Kaano pa'y? Idi pa'y Lunes asimbang da, Mare. Parikot mi nga rod kan lakay ko. Ay, nawaw. Apay mo at Mare. Katwan taaging ga ita kat kagura da titunggal maysa. Di da pa'y nakapag-move on idi, iti panagapada, idi kalay sami ka ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag mo tanday chay, Mare. Mano atawanan tinapalabas. Day tangarod kat, Mare. Mano atawanan tinapalabas. Ngam aging ga itagayam, kat di da pa'y nalipatan. Dahil tatirigat na, Mare. Mana, urayam tigat-gatang, Mare, ta isupot ko labiit. Asino tinagluto iti sinigang, Carlos anak ko. Niabalayan nyo nanang. Nagboluntaryo nga aming nagluto. Isumat lagaya ma. Ay nawaw. Anyat kahit mo asawa nana. Isumat lagaya makastoy tiraman na. Saan anaimas? Isublik langan, tag sidaklatan iti bugko. Aday tamanin nanang. Kimaro man ti kinapradyo. Kat no naimas man. Day tamot laang ti sindami itay. Jack nga rod kaya tiraman na. Ano saklatan ti agsida iti bugko. Gam ti agsida ti inloto na ita sa lumay. Anya? Datangkan mo to'y inapoy tayaw, Lenny, anak ka. Shh! Tangiwat yun, nanang. Amangan numanglag ni abalayan mo. Isuman na napagapaan niyo. Puno mo. Iso tinaglutoan niya. Di na siguro binantayan. Wano kurang ting karga na danaw. Tangiwat mo kunakmat, nanang. Uray kita, manak ka. Half cooked tinluto na ngayon na pa. Agin lalaing nagsasaw. Ngam kasto'y magayam tiluto na. Ay, awan, ano kasta, nanang? Talaga asaan ama urnos ti parikot iti nagbaetan niyo. Uray saanan. Awan tinasakit abakrang kaulay ni. Kita umat atin luto na ngayon na pa. Natangkan. Kasano ka ng day tangay alaman? Agpaanawa kayo mat anana. Ay saan? Saan nakapaabak iti day tabebang? Ha? Inuyaw na tilutok asinigang idinapalabas ng aldaw. Iso asaan amabalay nga agul uli makaklatan. Baka paawang ganas matiag kape. Ay nawaw, siya ka ditipat patamaam di tabebang. Ada ka din ang ngagmuanagan sa lumay. Na, apay, ada ka diti daduma a tao ditoy, ayak makita, kanududu atamatlaan. Amo malagayam, agsaludsod ka pailaan. Amaw, si kabebang. Idi pa'y nga ano sakti kasta nga ugalay, ma? Ay, kat oray siya matla. Apay ti kunam ka di, kat kayat ka nga agbalen nga abalayan ka. Saan Apollo? Kaldoray siyak mata! Numabalin laang tagpili ti abalayan! Na, Anyat ti mapaspasamak dito aya. ay bagbagaan day ta katugangam, Carlos anak ko. Mabalin ka di. Ano agapa kayo kat adayo? Tapno saan amang nagtapu ko yo? Anyat na pasamak idi awanak, nanang. Day taabebang tinangirugi iti apa, Lenny anak ko. Ay nawaw, kasta ti pakpakita yu iti apo ko yu. Apaya siya ti pangibagam iti kasta. Kati katugangam mo tinangirugi anak ko. Agpada kayo laang, nanang. Awan nagdumaan yu. Sana, natangtangsit day taabebang ngam iti siya. Sino tinatangsit, Lola Salome? Ay, kwa, Jerik, apo. Oh, makita yu day ta, nanang. Ni Lola Bebang ka diti pagsasalitaan nyo? Ay, isaan mo, Jerik, apo? Saan, Jeric, anak ko? Kamali ti panakaawat mo iti imbaga ni Lolam. Saan ani Lolam bebang ti pagsarsaritaan me? Husto ni nanang mo, apo. Ti kumarik ti pagsarsaritaan may.
Ala anak ko, no awanan ti aramidam, mapan ka iti sala. Maturog kan, kat ni, anya ti orasan anak ko. Makitam day jay nanang. Saan ko maungaing gagara, anak ko? Mamin ano nga min ayan, no agpinakawan kayon nga gabalayan. Manungal daw yun ditoy. Ngam kastapay lang ti ipakpakita yo, iti apo ko yo. Ti kunayo pa'y, agbakasyon kayo. Kasano nga'y ama-enjoy yo ti bakasyon yun, no kasta? Ay, pasensya ka, Lenny, anak ko. Pangaasi yun, nanang. Agpaanawa kayo kumamot. Tasan kayon nga ubing. Apay ngay asyak lang ti pangibagbagam iti kasta. Baga amot da di abebang ah. Ibagak to ka ni Carlos. Takasarita namat ni nanang na. Saan anasaya at tikas nga aramidan yun? Apay, asan ka kailangan ka maturog? Kat Rabin, Lenny, bakit? Kasano ko maamaturog da tao. Kit inaldaw mo't ti panagap. Apadagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat mo't ama kasarita, tayo pilit na mo't ti kahit na. Awan nagdumaan dala kay. Agpadadalaang amahilig ngagpinnabason. Anya nga tayo, ti aramidan ta, tapno maurnos tayo na. Pinadasta mo't ida aki nasarita. Ngam awan latamat. No paawidan ta nga ida. Amangan no agbutang da bakit? Mga no panunutan da. Saan ta akayat ngagbakasyon da dito ilakay. Siyempre, itsambata no agapa da manan. Makauma ti aganawa bakit? Nasakitan ti ulok kilapayag ko. Sige, Herod. Kasta ti aramidan talakay. Good morning, Lenny, anak. Ay, nawaw. Ayater aramidam dito'y kusina, bebang. Katsi ka, anya ti aramidam dito'y kusina sa lume. Umayak lang agkape. Dakas ka day. Mabalin ka, day. Ano agkap-kapiak, di ka makigid-gidan? Urayaw mamalpas da tao. Naglawa mo tilami saan? Wan ngam nga rod matil monti kapek no kasta makitkitak ti rupam. Ha? Saan kaun aparikot dayta? Na, talaga kalkalabanan na. Tiko nam kaday kat nalipatak ti imbagam iday nga grup-rupa ak ababaw-nan. Kat oray si kamat, anya ti imbagam kanyak, nalaadak. Kasta gaya ma. Ibatam ti badaw, tano saan kumot ka talaga? Lumaban ka kang magkinaman! Bakit? Agring ka man bakit? Makatugturog ak pala ang lakay. Apay aya. Dananang, agbinbinog ka da abigbigatan. Ay nawaw, anya ti kunam? Dananang ta, dagiti agabalayan, agap-apat amanan. Dahil ito parakan ka. Di ko lang siguro agpaabak ka. Ay, Uray ka lagdram ti kadakkel mao sa anak nga agpaabakan ka. Una yan dagita. Awan lat aramidan da no di agapa. Bayaman, di mo idaanawaan para makita Uray si kamat Kasan nga rod na kinabing ka dita? Ay na, babakit dan lakay. Amudan ti husto kan saan. Puunay mo no inaldaw nga aganawa ta. Ay na, talaga anatangsit day ta sa lume. Nanang, ato siguro tinaisawang mo o di na nagustuhan. Ay nawaw, iso tinangirugay. No saan na nga inguyot ti badok, saan kami kumaanaglaban. Kitaan nyo man talaga ngayon, nanang, oh. Agsarming kayo tapno makita yo. Naimbag ta saan pa ang nakariing ni Jerry. Sigurado nga adumanon ti saludsud na no nakita na kayong agap-apak. Apay matakas tananang. Idi pa'y nga ibagbagak kada kayo aliklikan nyo ti makiapak ni abalayan niyo. Namdidak mo ti pangpangag. Suring aminan ali ni anak ka o. No si bibiyag pa'y laang day di tatang. Sir muna na kayo manan. Kas kayo la ubing iti kastangar aramidin nyo. Naimbag paikit di ti ubing at agpaanawa. Da kayo ngay.
Saanan ang maulay, anak ko? Talaga asaanan ang maulit, nanang. Itulod da kayon kan ni Carlos. No kasta, paawidin na kamay. Awan matla ang sirserbiyo ang nagbakasyon dito eh. Taday taagap, pamater aramidan nyo. Ay talaga asaanan ang maulit, anak ko. Promise, jak pa'y kaya ti agawid, Lene. Amumag, awan ti kadwak, ijay balay. Nanang, mag-impake kayo. Anyat kayat mo asawan, Carlos. Itulod kayo ni Jacinto tagawid kayo. Awagak ni Manang, tasukunan da kayo di paradaan. Jak pa'y kayat ti agawid, anak ko. Kat no day tagap, apatar aramidin yung agabalayan. Saanan ang maulit. Promise. Grabe kayo. Sigurado kayo kati? Wan, no kayat mo, kasaritak na balayan sa lume. Urnusan mi ti parikot me itinagbautan mi nga agabalayan. Pasensya ka, naabalayan sa lume. Uray siya, kaya't kumatiagkid daw iti pamakawan mo, abalayan bebang. Napakawan ka, naabalayan. Ay, siya nga napakawan na kademat. Ay nabalayan. Agpadatamot ang nagkamalay. Isu arumbang laeng agpinakawanta. Ay na, agaman naklaunay abalayan. Ala, agtugaw ka, ta itimplaan ka iti kapem. Ay, ikwat. Ay, saanan abalayan, bebang. Nakababain mo't ka. Ay, okay laeng kanya kabalayan. Peace offering kumatan ka Sige, ti makambaw. Ay, siya tumati agluto iti pamigat tayo. Nukas na kumakanayon, di met kuma. Awanan ti pagsakitan ti ulo mi nga agasawa. Ay na, pasensya kayo madan Carlos. Lene, bidrut may nga gabalayan. Malangarod, aramidan nyo no, anya ti rumbang aramidan nyo. Inton madamdama, ag-picnic tayo ijay beach. Tapno ma-enjoy yung matibakasyon nyo Ikariyo lang Nga san kayo nga agap-aba. Ay, saanan talaga, anak ko? Mangrugi ita. Friends kami manun kun abalayan, bebang. Ay, nawaw! Sursuruan ti mamakawan tapno saanen a dumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.